O lea ua tau lau suatia le faigamea o le tai. Ua sili foe ma ua lalafa fulu o le sega i fanua. Ua tuta ai nuu manaia le faatautaiga o le tai o lenei tausaga. Ae ou te tulai atu ma le faaeteete ma le faaaloalo tele e fai ai au ma sui o le Komiti, soa Komiti o Tuugavaa o lenei tausaga e faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Susu lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Susuga Reverend Luilagi Laai. Afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. Afifio Afioga i Minisita o le Kapeneta. Afifio foi Faauluuluga o Matagaluega, Malo ma Pisinisi Tumaoti. E faapito augafa se faafeiloai i lenei itula o le aso ia i latou e fitoitonu i ai lenei itula o le aso, Kapiteni ia ma auvaa sa faapea ona tausinio i lenei faamoemoe. Afifio la paia i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise o Samoa mai itulimanu e fia ua potopoto i le malae nei. E molimauina lenei faamoemoe taua o le tufatufaina o faailoga o faaga a Tama i le Tai sa faapea ona faatinoina i le taeao o lenei aso. Talofa, talofa lava, afifio maia ma tala mai aao. A o le i amatalia le tatou faamoemoe, ou te muai valaau atu ma le faaaloalo tele i lau Susuga Reverend Liulagi Laai mo le taitaiina o la tatou sauniga i lenei itula o le aso. Ua le ia te i tatou e tuuina atu le viiga i le Atua. Fai mai Tavita e le o le malosi lea o le fitafita a o Ieova. Tausinio tagata uma e moomia le malosi. Faatino ai taaloga ma so o se valaauina. Ae auma ia mea pe a aunoa ma le Atua. Leaga o le Atua e faatupu malosi. O le Atua e faatupu mafai, aua o Ia o lo tatou malosi, tatou te mafaia ai mea uma. Ua e malo le faamoemoe o le aso. Taaloga i le tai, tele i loto ma faamoemoe o le atunuu. Galuega fita sa feagai ma le Komiti, e faapea foi Kapiteni ma auvaa, aemaise foi o le tatou Malo. Ua lava tapenaga e le gata o le faamanatuina o le 60 tausaga, a o le agai i le lumanai. Taua i le loto le anavatau o lo o tausisi pea i ai feau a le Malo, savaliga i le faatuatua, po o le savali ma le faatuatua. E mautinoa ai o le Alii lava o lo tatou faamoemoe. Ua maua le mafai i le malosi, ua maua le iloa ona o le poto, ua faaeaina foi ona o le tamaoaiga, a o le. le faamanatu lava o le savaliga i le faatuatua e faalagolago i le Atua, le Atua tausi mai ma le Atua foai ola mai, faatupuina ai pea lo tatou malosi. Faafetai mo mea uma ua e malo ai le faamoemoe o lenei aso. Faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo, faapea foi Minisita ma le Kapeneta aemaise o le faamoemoe ina ia au manu sauni atu o le Malo aua le faailogaina o lona Tutoatasi. Upu lava le tasi taitai ua aveesea e le Atua lona mamalu i taitai ua foai ai e le Atua le mamalu. Fai mai lava a ia, e te faia lava e oe mea sili ma e manumalo ai. Manu na talosia le faamanatuina o le tatou Tutoatasi. O le a tatou tatalo. Ia le itiiti lou viiga, ia le faaitiitia foi le faafetai, aua ua malie, ua malie le loto ma le agaga i lou agalelei ma lou alofa. Le alofa taumulimuli i so o se faamoemoe o lau fanau. Ua tau manu le aso. Taaloga e le faigofie, ae sa e agalelei i taitoaluaina le faamoemoe. O le ala lea ua ae i manu ai. O ai le tagata? Matou te talitonu ana le seanoa oe le Atua. O le Atua mafuta ma le Atua auai. E le mafai ona tini lau le faamoemoe ma e malo. Poto taitai o le Malo, aemaise o le Komiti, seia molimauina le iuga o lenei aso. E i ai lo matou talitonuga, ua le o le manumalo le mea taua, a ia avea lava taaloga pei ona sa feagai ai, e fai ma ala o le nonofo fealofani ma le nonofo lelei, le gata o afioaga ma nuu, a o tupulaga foi o e ua au i nei faamoemoe taua. Tapenaina i le loto faafetai tele mea uma lava, a o faagasolo le faamoemoe, aua le faamanatuina le gata o le 60 tausaga, ae faapea foi le lumanai, aua so matou Malo sologa manuia. Matou tatalo le Alii ia e agalelei ma e fesoasoani. Le faamoemoe o lenei afiafi, ia ua litia lava i lou lava fesoasoani mai. Manuia atili kapiteni ma aemaise foi o auvaa taitasi, mafai ona latou lagonaina lou lava filemu, aemaise o lou agalelei faasoa mai, ina ia tupu pea le iloa ma le poto, aua le agai i le lumanai a o feagai i so o se taaloga ma so o se faamoemoe. Manuia Taitai o le Malo aemaise le Alii e, so o se ala o le galueaiina ina ia manuia Samoa, o lo o matou tofi ua e foai mai. E i ai pea foi faigata ma faafitauli e tutupu i la matou folauga. Le Alii e, o oe lava lo matou faamoemoe. Aua o oe ala i lo matou malosi, o oe foi ala i le mafai, faatino ai le auaunaga, aemaise o le taitaiina o lo matou Malo, ina ia fai ma Malo manuia mo a taeao. Le tapuaiga a Taitai o le atunuu, aemaise le Alii e o tama ma tina matutua, o Ekalesia, aua le faamoemoe o le Malo ma le atunuu i lenei tausaga, le Alii e fesoasoani e manuia ai mea uma. Matou valaau tatou ma oe le Alii i lenei afiafi ma aso uma lava, ona o Iesu Faaola ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Manatu o lea ua maea ona toto le niu tuaoi aua le tatou vatapuia ma le tatou Tai Sili i le lagi. O lea foi ua sasaa i uta le fagataga i le manusina. O le matou tatalo, ia saga faaoina pea lau susuga i susia faaleagaga, aua le tauasuina o le ipuvai o le ola, aua le Atua ma Lana galuega. A o lenei itula, ou te valaau atu ma le agaga faaaloalo tele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga Fiame Naomi Mataafa, o le Taitaifono foi lea o le Komiti Aoao o le Tutoatasi, mo lau saunoaga autu. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, ou te manatu ua maea paelago ia paia ma mamalu o le tatou taeao na liugalua. Ua taimua foi le taimi faamoemoe e le tama faifeau, le susuga ia Liliulagi Laai, ia, e faapena ona ofoina atu ai le tatou viiga ma le faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ma le faataunuu o faamoemoega e pei ona i ai ia le taeao analeila seia oo mai i lenei feiloaiga. Ae ou te faatalofa atu lau susuga i le faafeagaiga, tou afioga i Minisita o le Kapeneta. Ia, o le vasega o Kapeteni, ia, aemaise ia auvaa o e sa tausinio i lenei taeao. Faamaopoopo mai foi le afioga i le Taitaifono o le Komiti na tapenaina ia le taaloga i le tai, le susuga i le Komesina o Leoleo, ia, ma sui mamalu o Matagaluega eseese o e sa galulue faatasi ma tatou auvaa tapena lenei faamoemoe. Ou te faafetai i le alofa o le Atua ua tau lau o le faamoemoe e faatulaga taaloga i le tai e faailo ai ia le tatou 60 o tausaga o le tatou Tutoatasi. Ua tatou faagasolo atu nei i le siui o le faailogaina o le tatou 60 tausaga, ia, a o le isi faailo taua lenei, ia, o le toe lalaga mai o le tatou taaloga i le tai. Faafetai i a outou afioga i Kapeteni ma auvaa, ia aemaise foi afioaga ma faalapotopotoga o e na tali mai, ia, e mafai ona tatou faatinoina lenei faamoemoe. Ou te talitonu, ia, le tele foi o tausaga i le faagasolo mai o le tatou taaloga i le tai, ia, matamata atu i lenei taeao i le matagofie, ia pei ua usitai ma amio lelei uma vaa. Ua le ulavavale pei o isi tulaga o tausaga foi. Ia, o itu ia e atagia ai le laalaa pea i luma o le faamoemoe o le taaloga, so o se taaloga, ina ia pulea lelei le faatinoina o le faagatama. O lea e momoli atu ai ia le faamalo ma le faafetai i le faatinoina o le faamoemoe. Faamalo atu i le tatou auvaa o le na tulai mai i le tofi ua manumalo mo lenei tausaga. Ia, ua sola foi ma Salafai le tatou faailoga i le, ia, lui ai tatou nei Upolu, ia, ma Aiga i le Tai, tausaga fou. Ia, atonu e toe lalaga mai nisi o sa o lo o taooto pea ma malolo, ia, po o i ai foi se faamoemoe i nisi o tatou nuu, itumalo ma faalapotopotoga, ia, e toe faamaopoopo mai le tatou taaloga, o le taaloga a Samoa. Ia, e le umi sa matou faamatalaga, ou te iloa foi ua vela le fala i lenei aso, aemaise outou o e sa feagai ai ma le taaloga i lenei taeao, ia, aemaise foi e sa tapenaina ia le tatou faamoemoe. Ae tau ona fai ai au ma sui o le tatou Komiti o Tapenaga o le Tutoatasi, ia, aemaise le tatou Malo. Faafetaia lo outou taupati mai i le agaga o le tatou patipatia i lenei tausaga atoa o le 60 tausaga o le Tutoatasi o le tatou Malo. Ia, ia alofa le Atua, o a nisi laasaga o lenei aso ma faamoemoega toe taliu atu i nuu ma. uma ma tatou uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, soifua ma ia manuia. Ia, ua tala leo malie le pisaga nai pinipini ua fua e loloto, aua o lea ua matu i fau le saunoaga a lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Afioga Fiame, faafetai malele, faafetai foi le saunoa. E tatalo, ia saga faafualoa pea e le Atua lou soifua, ia aua le taitaiga o le tatou Malo. Ae o lenei itula, ia ua tatou oo mai loa i le taimi o le tauaaoina o tatou faailoga, e tusa ai foi ma le tatou faamoemoe i le aso. Se i faamomole lava se isi o le Komiti se i afio mai se i fesoasoani i le... Ma o le a tatou amata mai ia, i le 5 i lenei aso, ia seia tatou paia le vaa na faapea le faamanuiaina i le tulaga muamua. O le sa faapea ona mauaina le tulaga 5, ia o le sa lea Marist po o Tamatuai o Marisi. Faafetai. O le sa na mauaina le tulaga 4 o le Little Rina mai Toamua. O le sa ua faapea ona mauaina le tulaga 3, o le telefoni o le Vainuu mai Faleu i Manono. O le sa ua ia mauaina le tulaga 2, ia, o le Don Bosco, ia, po o le aoga lea Don Bosco mai Alafua. Ia, lau susuga i le Taitaifono o le taaloga, lea na ou vaai atu nei e toalua ia tamaitai sa alo, ia ma le tamaitai kapitene. Pei o se tulaga muamua lena ua i ai le tamaitai e alo i le Ia, e faamaonia le tulaga lea lau Afioga, e toalua ia tamaitai aoga sa faapea ona alo i le sa le Don Bosco ananei, ia faatasi ai ma le Afioga i le Kapitene. Se laasaga foi lea le ese mai lenei tausaga i tatou tuluga fautasi. Ia ma o le sa ua faapea ona siampini lenei tausaga i le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou Malo, o le sa lea o le tolotolo o le Tamauli mai Salelologa, Savaii. Tatou e tolotolo. Ia, ma mo le silafia e le tatou aofia o le manumalo, ia po o le tulaga foi i le seleni ua mauaina i le sa ua faapea ona mauaina le tulaga muamua e 60,000, o le tulaga lua e 50,000, o le tulaga tolu e 40,000, o le tulaga fa 30,000, ia ma le tulaga lima e 20,000 tala mo le silafia e le tatou aofia. Ia momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga i le Taitaifono o le Komiti o le Tutoatasi, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e tusa ai ma le tatou tufaga faailoga o lenei itula o le aso. O lea ua tatou taunuu mai nei i le siui o le tatou polokalame, e momoli atu ai le agaga faafetai tele e fai ma sui o le Komiti, ia, aua le faamoemoe ua faapea ona faataunuuina i lenei afiafi. Ae valaau atu ma le agaga faaaloalo, ia, ua saunia e le tatou Malo ia se vaimalu i lenei aoauli, ia, aua lo outou afifio, ia, ma le tala mai o aao. A faapea o le a tuuama le fua ma tatala le filialii, ia faapena ona folau i lagima, e taunuu ma le manuia le faamoemoe i lenei afiafi i aiga ma nuu ma afioaga, ia, o lo o faamui mai. Ia, o le tatou faamoemoe, ia, toe valaau atu ai i lau susuga i le faafeagaiga, ia, e te faaiuina le tatou faamoemoe i se tatalo, ia, ma faapea ona faapaiaina ai le tatou mea taumafa, ia, ae le i faaiuina le tatou faamoemoe. Lau susuga i le faafeagaiga. O le a tatou faaiu i le tatalo. Lea ua faaiuina le faamoemoe e ona faatatauina i lenei afiafi. Matou te talitonu lava le Alii e, e mafai e matou mea uma, pe a e au faatasi i lo matou ola. E i nisi o lenei mafutaga e malaga atu i Salafai, matou te tatalo le Alii ia leoleoina luga o ala. Pe a taape foi lenei aofia, matou te valaau le Alii aua e te tuulafoaiina i matou. Faamoemoega o a taeao ma le lumanai, a ua litia i lou lava mafuta mai. Saunia foi lou agalelei e ala i taumafa ua aoina, sauni e talia i le loto faafetai ma ia i luga o lenei Komiti o lou Malo ma le atunuu ma i matou uma lava, faatasi lou manuia ma lou filemu, le Atua oe le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, i lenei afiafi ma ia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene, amene. Momoli atu le agaga faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, o lea ua pau atu le tulaga lea ua saunia e le Afioga i le Taitaifono, ia, ma le Komiti, ia, le pasese o lau susuga i le faafeagaiga, ia, aua le utuina o lou sa pe a e afio atu lou Maota i lenei afiafi. Ia, ua maea ai i i le tatou polokalame. Ia, manuia le tatou. Ia, faamolemole ia tatou auvaa uma pe mafai ona agai uma mai luma i i se i pue se tatou ata faamolemole. Mai pe mafai ona omai ia kapiteni i tua o le afioga i le nei e saofai pe o i tua, e saofai i luma i i e omai isi i tua i i. Mo le kapiteni pe mafai ona, kapiteni o sa pe mafai ona afifio mai luma i i. Ofisa 60, hip hip hooray! Tasi mo le faigamalo.